يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вай оьцур ду Делан пурбанца лекха а, сийлахь а АллахӀ ву. Юнус-пайхамар, Делан салам хуьлийла цунна, ша чӀеран кийрахь волуш цо дина долу тасбихь. Вайна ма-хаъара, Юнус-пайхамар, Делан салам хуьлийла цунна, шен къомана оьгӀаз а вахана къам Ӏаддитина, хӀордан кеманна тӀе а хиъна, дӀавоьдучу хенахь оцу хӀордан кеманна тӀера чу эккха а везна, оцу хӀордан кеманна тӀера хӀорда чу и эккхашехьа, чӀеро дӀакхаьллина, оцу чӀеран кийра вахана иза. Юнус-пайхамара, Делан салам хуьлийла цунна, оцу чӀеран кийрахьа тасбихь деш хилла: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». «لا إله», кхин Дела ма вац, «إلا أنت», хьо воцург, бах цо АллахӀ Делага. АллахӀига вирзина иза. «سبحانك», массо а там боцуш долчу хӀуманах, массо а цӀена доцуш долчу хӀуманах, массо а ширкнах хьо цӀана ма во ша, бах. «إني كنت من الظالمين», бакъволу а со зулам динчарех ма ву, бах. Юнус-пайхамара, Делан салам хуьлийла цунна, ша чӀеран кийрара хьалаваккха ца баьхна. Цо деккъа цӀена хӀара тасбихь дина: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», бохуш. Дала хьалхаваьккхина и оцу тасбихьаца. Оцу тасбихьаца ша гӀорасиза хиларца, ша гӀийла хилар, ша кӀезиг хилар гучудаьккхина Юнус-пайхамаро, Делан салам хуьлийла цунна. Цундела бах Ӏеламчу наха, мила валахьа цхьамма цхьаъ дочу хенахь, дуьххьала ша долу бахьана шен ницкъ кхочуш барамехьа кхочушдан деза цо, бах. Ша цӀаллица Далла тӀе болх буьллур боцуш санна. И ша долу бахьана шен ницкъ кхочуш барамехьа ша дина ваьллачул тӀаьхьа, ша цхьаллица цхьа бахьана ца динчу санна, берриг болх АллахӀина тӀе билла беза цо, бах. АллахӀ бен шена орцане вер воций хууш, АллахӀас шена луъург шена орцане ваийтур вуй хууш, дог тешна а долуш, шен хьал АллахӀига а диллина, Далла хьаставеллачу лай Дала жоп луш долчу бахьанашаха цхьа бахьана ду, бах Ӏеламчу наха хӀара. ХӀунда аьлча адамо шен гӀийла хилар, ша зуламе хилла хилар цо гучудаьккхича, Юнус-пайхамаро санна, Юнус-пайхамаро ма-даккхара, доӀан жоп ло бахьана ду, бах иза Ӏеламчу наха. Дика ду, деккъа цӀена и цо тасбихь дина аьлла, оцу чӀеран кийрара хьалхаваьккхина Дала Юнус-пайхамар, Делан салам хуьлийла цунна. Кхечу аятехь бах: «فلولا أنه كان من المسبحين». Цхьаболчу Ӏеламнаха бах, «من المسبحين» долччигахьа «من المصلين» бохуш долу маьӀна долу бах. «فلولا أنه كان من المصلين» олуш долу маьӀна долу бах кхузахь. Юнус-пайхамар ца хиллехьара хьалха шорта ламазаш динчарех аьлла. И шорта ламазаш динчарех и хилла дера, и тасбихь цо дина дера, Дала оцу чӀеран кийрара хьалхаваьккхина иза, бах. Вукху Ӏеламнаха бах: «فلولا أنه كان من المسبحين». ХӀокхуьнан долуш долу тафсир: Юнус ша чӀеран кийра вахале хьалха шорта йина дика, цӀена, дуккха а Ӏамалш ца хиллехь, гуттар а Дела хьехош ца хиллехь. Цул совнаха цо чӀеран кийрахь волуш, хӀара тасбихь цо ца динехьара: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», бохуш. ХӀун хир долуш хилла цунах? Дала хоуьйту вайна: «للبث في بطنه إلى يوم يبعثون». Оцу чӀеран кийрахь висина хир ма вара и къематде тӀе кхаччалц, бах Дала. Оцу чӀеран кийраха Юнус-пайхамарна каш хир долуш хилла, цо иштта тасбихь ца динехьара. Дика ду. Вайна гучудели хӀара тасбихь цхьамма дичи, муьлхха хьал цунна тӀехӀоттаделчи, оцу хьолех цо доггахара Далла тӀе болх биллина цо дичхьана, Ӏеламнаха оцу хьолара хьалавоккху боху иза, оцу хьолара хьалхавоккху боху иза. ТӀаккха Нухь-пайхамарс аьлла, Делан салам хуьлийла цунна: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Ша ала ма элира цаьрга боху, шен къомига ала ма элира ша боху Нухь-пайхамарс, Делан салам хуьлийла цунна: «Дайша истигъфар», аьлла. ИстигъфарӀ дайша, АллахӀига шайна гечдар дехийша аьлла. Шаьш кхоьллина волчу Делига шайна гечдар дехийша, баккъалла и шу кхоьллина волу АллахӀ Дела гечдеш ву шуна иза. Вай пайхамара, Делан салам хуьлийла цунна, шена салаваташ дахка аьлла. Ӏеламнаха боху: уггарел доккха бахьанашах бахьана. Цхьана лайно доӀа дочу хенахь, цо дуьххьал салават диллина, доӀа дина, тӀаккха цо салават царний дӀадерзичи, жоп луш долчу бахьанашах бахьана ду боху иза. Юнус-пайхамаро, Делан салам хуьлийла цунна, дина хилла долу тасбихь дича, Нухь-пайхамаро, Делан салам хуьлийла цунна, баьхна долу истигъфар, астагъфируллахӀ бахийша алар. И истигъфар а дича, вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена салаваташ алсам духкуш хила алар ма-аллара, вай шортта пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салаваташ дехкичи, вай доӀанашна Дала Делан пурбанца, шен къинхетамца жоп лур ду. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.